Dewch yn newyddio. Diolch yn y ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod yma ger dy fron, ac i ni yn gofyn am nerth i dy geisio di, i dy ddoli di, i ddyrchafu dy enw. Ni'n gofyn i ti tywalt ysbryd arno. Helpa ni yn hyn o beth, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch chi ddechrau trwy ganu Emyn Rhif 240, o gariad yn feidrol ei faint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. Cael heddwch cydwybod a'i chlirio trwy'r gwaed a chorff y farwolaeth, sef pechod dan draed. 240 yn ei sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fy'n aliniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o'r mis, ac fe fydd ein cwrdd nesaf ni'n cael ei gynnal Awst 17, yr ail ar 15 o Awst. Fe fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad gwyn i ganu tra'r ein heistedd Emyn Rhif 135. Does arnaf eisiau yn y byd ond golwg ar dyheiddiant drud. 135.
Gyda mynd darlleniad o epistol cyntaf Pedr, a'r benod gyntaf. 1 Pedr, a'r benod gyntaf, ac yn dechrau'n yr adnod gyntaf. Pedr, apostol Iesu Grist, at y dieithriaid sydd ar wasgar ar hyd Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia a Bithynia, etholedigion yn ôl rhag wybodaeth Duw Dad trwy sancteiddiad yr ysbryd i fuddod a theunelliad gwaed Iesu Grist, gras i chwi a heddwch am ylhair. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, yr hwn yn ôl ei fawr drigaredd a'n hadgenhedlodd ni i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. I etifeddiaeth a'n llygredig a dihalogedig a diddiflanedig ac yng nghadw yn y nefoedd i chwi. Rhai trwy allu Duw ydych gadwedig trwy ffydd iachawdwriaeth, parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Yn yr hyn yr ydych yn mawr lawenhau, eich bod ychydig yr awr hon os rhai Duw mewn tristwch trwy amryw profedigaethau. Fel y caffer profed eich ffydd chwi yr hwn sydd werth fawrusach na'r air colladwy, cyd profer ef trwy dan mawl ac yn rhydedd ac ogoniant yn ymddangosiad Iesu Grist. Yr hwn nas gwelswch yr ydych yn ei garu, yn yr hwn heb fod yr awron yn ei weled ond yn credu. Yr ydych yn mawr lawenhau a llawenydd anrheithadwy a gogoneddus. Gan dderbyn diwedd eich ffydd, sef iachawdwriaeth eich uneidiau, am yr hon iachawdwriaeth yr ymofynodd ac y manwl chwiliodd y proffwydi, yr rhai a broffwydasant am y gras a ddeiau i chwi. Gan chwilio pa bryd neu pa ryw amser yr oedd yr ysbryd Crist, yr hwn oedd yn ddynt yn ei hysbysu pan oedd fe yn rhag dystiolaethu dioddefaint Crist a'r gogoniant ar ôl hynny. I'r rhai y datguddiwyd nad iddynt hwy ei hunan, ond i ni yr oeddent yn gweini yn y pethau a fynegwyd yn awr i chwi, gan yr rhai a fyngelasant i chwi trwy'r ysbryd glân, yr hwn a ddanfonwyd o'r nef ar yr hyn bethau y mae'r angylion yn chwynychu edrych. Oherwydd paham gan fregysu lwynau eich meddwl, a bod yn sobr, gobeithiwch yn berffaith am y gras a ddygyr i chwi yn atguddiad Iesu Grist, fel plant ifudod heb gyd ymagweddu ar trychwantau o'r blaen yn eich anwybodaeth. Eithir megis y mae'r neb a'ch galwodd chwi yn sanctaidd, byddwch chwythau hefyd sanctaidd ym mhob ymarweddiad. O blegyd y mae'n ysgrifenedig, byddwch sanctaidd, canes sanctaidd ydw i fi. Ac os ydych yn galw ar y tad, yr hwn sydd yn heb dderbyn wyneb yn barnu yn ôl gweithred pob un, ymddwgwch mewn ofn dros amser eich ymdeithiad. Gan wybod nad a phethau llygredig megis arian neu air eich prynwyd oddi wrth eich ofer ymarweddiad, yr hwn a gawswch trwy draddodiad y tadau. Eithir a gwerthfawr waed Crist megis oen difeus a difrycheilid. Yr hwn yn wir ar agordeiniwyd cyn sylfaenu'r byd. Eithir a glerwyd yn yr amseroedd diwethaf eich mwyn chwi. Yr rhai ydych trwyddo ef yn credu yn yw. Yr hwn a'i cyfododd ef oddi wrth y meirw ac aroddodd iddo ef o goniant fel y byddai eich ffydd chwi a'ch gobaith yn niw. Wedi puro eich eneidiau gan y fyddhau i'r gwirionedd trwy'r ysbryd, i frawdgarwch, diragrydd, cerwch eich gilydd o galon bir yn helaeth. Wedi eich ailenni, nid o had llygredig, eithir anllygredig, trwy air Duw, yr hwn sydd yn byw ac yn parhau yn dragywydd. Canis pob cnawd fel glaswelltyn yw, a holl ogoniant dyn fel blodeun y glaswelltyn, gwywodd y glaswelltyn a'i flodeun a syrthiodd. Eithir gair yr arglwydd sydd yn aros yn dragywydd, a hwn yw'r gair a bregethwyd i chwi. Byddai bendith Duw ar ei air, sanctaidd ef. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod ger dyfron. I ni'n diolch bod yna o'r seddfaint y mae yna groeso i ni ddod ato ac i ni'n diolch dy fod ti yno yn awr yn rhagwyddoldeb yn y nefoedd yn gwrando ac yn edrych arno ac yn ein croesawu ni gan ein bod yn dod atat nid trwy unrhyw rinweddau neu unrhyw ymdrechion neu heiddiannau ohonom ni yn hunan, ond i ni yn dod yn enw yr arglwydd Iesu Grist trwy ei heiddiannau ef, trwy ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad, i ni yn dod ata ti ac yn llawenhau ei fod ef yn awr yn eiriol trosom. Ac felly o Dduw wrth i ni ddod yn gweddiau pitw ger dyfron. I ni yn diolch o Dduw bod yna un sydd yn pledio yn hachos, un yn dod ac yn perfeithio ein gweddiau ger dyfron.
Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn I ti, ein holl ragrydd, ein holl fethiannau, I crwydrada, I ni'n gofyn I ti I ddod i'n plith ac i'n helpu ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn am y nerth sydd o ddifri, am y tywalliad hynny o'r ysbryd glân arno. I ni yn pledio at ti o Dduw I ddod lawr i'n plith. Oedd ni bai dy fod ti yma gyda ni yna ofer yw ein cyfarfod, ond o Dduw, os wyt ti yma, yna mae pob peth yn bosib. Yr wyt ti yn gallu gwneud yr hyn sydd yn gwbl amhosibl yn ein golwg ni. Ac eto Dduw, yr wyt ti yn Dduw sydd yn holl alluog, yn holl bwerus, yn holl wybodus. Ac felly o Dduw, I ni yn gofyn I ti ddod I lawr i'n plith ac I weithio yn ein plith yma, ymhlith yng nghalonnau yr rhai sydd yma o Dduw. Pob un ohono mewn rhyw gyflwr ysbrydol wahanol, y naill i'r llall. Ac felly o Dduw, ni'n gofyn I ti ddod at yr rhai efallai sydd ymhell o dy air di, sydd heb unrhyw awydd am dy bethau di. Ni'n gofyn I ti ddod i'w deffro nhw o'i trwmgws, i'w byw haen nhw o'i cyflwr o farwolaeth, I agor eu llygaid deillio, I beri bod eu clustio'u byddar yn clywed y rhyfeddodau, y seiniau yr efengil. O Dduw, I ni yn cyflwyno'r rhai efallai sydd yn meddwl ei bod yn eiddo I ti, ac eto ac un droed yn y byd yn llwyr, ac yn meddwl fod y llall yn yr eglwys, yn y ffydd o Dduw, yn y proffes ei bod yn blant I ti, ac eto mae ei llygaid, mae ei pennau yn troi yn aml, yn wastadol tuag at y byd. I ni yn gofyn I ti o Dduw I weithio yn ei cylonau hwy, I ddangos iddynt ei cyflwr, I agor ei llygaid iddynt weld ei hangen nhw am waredwr. O Dduw, os oes yna rhai o Dduw sydd yn blant I ti a'i cylonau yn oer, tuag at y bethau di, ni yn gofyn ti faddau am hyn ac I ti gynhesu ein cylonau ni, gynhesu ni ac I ddod yn un ôl at y man y lle dylsym ni fod. O Dduw, i'r rhai sydd yn dy geisio di a'i holl nerth yn gofyn I ti o Dduw y bydd y blas y maent yn ei gael yn peri'r awydd I gynyddu am fwy a mwy ohono ti. Ni yn gofyn o Dduw ar ei ti felly weithio yn rymus I ti ddod lawr i'n plith, I ti beri'r un drwg I gadw I ffwrdd. Ni'n gofyn am y diogelwch dwyfol hynny ar yr oedfa, ar y dydd, yr holl ddydd o Dduw. I ni'n gofyn ti fendithio'r holl ddydd, nid yn unig I ni yma, ond ble mae dy blant yn ymgasglu, lle mae'r rhai yn dy foliannu di yn ffyddlon, I ni yn gofyn I ti fod gyda hwythau hefyd. I ni yn cyflwyno'r wythnos sydd o'n blaen ni, nerthon ni fyw I dy ogoneddu di yn ystod yr wythnos hon. I ni yn gofyn am y gynhadledd sydd yn agoshau ac I ni yn cyflwyno bob un oedfa I ti. I ni'n gofyn yn arbennig am ein hoedfa Gymraeg ar y prynhawn di Gwener. I ni yn gofyn I ti drwy gyrhau wrthym bryd hynny. O Dduw, I ni yn gofyn y bydd na'r rhywrai yn dod i'r oedfa I wrando. I ni'n llawenhau am bob un sydd yn dod, ond o Dduw, I ni yn cyflwyno'r Cymru ein gwlad I ti. I ni yn gweld y diffyg awydd a'r diffyg diddordeb blwyddyn ar ôl blwyddyn, sul ar ôl sul sydd ymhlith yr rhai sydd yn byw yn ein gwlad. Y Cymru yn ein gwlad wedi troi cefn ar dy air ac wedi troi cefn ar yr addoliad parchus ac mewn parchedig ofn ac wedi troi at bethau'r byd. O Dduw, I ni yn gofyn I ti I ddod ac I beri y bydde di'n arwain y neidiau I ddod i'r oedfa honno ac i'r holl wythnos o Dduw I bob un cyfarfod, pob iaith. I ni'n gofyn I ti I fendithio, I arwain traed pobl I ddod yn nhw i'r oedfa. Hyd yn oed rhai efallai heb unrhyw fwriad I ddod ac eto Dduw, trwy dy ras anorchfygol y bydd I llwybrau yn cael eu harwain yma ac y byddant yn dod i'r oedfa ac yn dod I weld rhyfeddodau yr efengil am y tro cyntaf. O Dduw, I ni yn gofyn I ti felly am ddiogelwch ar yr wythnos. I ni mor ymwybodol fel capel o Dduw sut y mae'r un drwg yn ymosod cyn, yn ystod ac ar ôl y gynhadledd hon. Ac I ni yn gofyn am y diogelwch hynny o ddifri, y diogelwch yr holl alluog, yr holl bwerus. Ac felly ni'n gofyn I ti o Dduw, nid yn unig un diogelu ni, ond o Dduw, ni'n gofyn I ti beri y bydd y gair yn dwy'n llawer o ffrwyth. Y bydd ffrwyth i'w weld yn amlwg yn nawr ac ymhen amser, ac y bydd y enw di yn cael ei ddyrchafu. Felly o Dduw, trigar hawr ddim nawr I ni'n cyflwyno'r hoedfa yma I ti, gofyn I ti fendithio ni I ddod lawr i'n plith. Bendithio'r cyfan y byddwn ni'n wneud y bydd yn dwy'n clod I ti. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dych ni gael ni emyr rhif 303, 3 pam o pam bechadur cyndyn pam y colli denau drud. Mae dy greo'r heddiw'n gofyn pam yr ymgyndynu cyd. 3 gwni sefyll i'w chanu. Fydd awyn testyn o 1-4 y benod gyntaf ac adnod 19. 1-4 y benod gyntaf ac adnod 19. Eithir a gwerthfawr waed Crist, megis oen difeus a di frycheilid. Cwestiwn yn aml sydd yn cael ei ofyn, ac efallai bod chi siwr fod i ofyn ein, mae'r pregethwyr yn aml yn gofyn y cwestiwn yma, pam ydyn ni yma ar y ddaear? Ac i ba bwrpas ydym ni yma? Ac falle bod un o dro i dro yn meddwl am y cwestiwn, bys ni'n tybio yn yr oes yma bod cwestiwn yn cael ei ofyn llai a llai o ran pobl yn bersonol. Achos mae mor ddyrus, mae mor fawr, faint o bobl sydd yn trafferthu i fynd ymhellach am y mater yn gofyn pam yn y byd ydyn ni ar y ddaear. Sut y mae wedi digwydd? Dyn dal ddim yn gallu dod yn agos i'r ateb yma gyda'i damcaniaethau personol. Maen nhw'n cweryla ymhlith ei gilydd a petai nhw'n onest yn o beth dwi'n deall. Mae'r gwybodaethau falle'n twyllo y pobl yn sefyll tu nôl y damcaniaethau amrywiol y maen nhw'n honni eu bod nhw'n ei gredu ac yn ei dysgu fel ffaith. Ac eto i gyd yn gwybod nad ydynt yn ffeithiau mor dibynadwy wedi'r cyfan, ond ddim yn fodlon dweud hynny ar goedd. Ac felly llawer efallai sydd yn dysgu pethau yn gwybod nad ydyn nhw mor sicr wedi'r cyfan ag yr oedden nhw yn ei feddwl. Ac felly yn ffeindio fe'n anodd i wybod pam yn y byd i ni yma ar y ddaear. Beth yw'r pwrpas bod dyn ar
y ddeiar. O ran yn bersonol ac o ran dynoliaeth ei hun. Wrth edrych ar y byd yma'n ymddangos mae prif bwrpas dyn ar y ddeiar yw i fyw yn gyntaf iddo ei hun. Dyna beth mae'n ymddangos. O dro i dro, ymddengys y ceir rhai pobl, ac fe gewch chi nhw, ac falle bod rhain yn trio tynnu rhywfaint o sylw at ei hunan wrth wneud hynny, ei bod nhw'n mynd o gwmpas yn helpu eraill. A hyd yn oed yn rhoi eu bywydau i wasanaethu eraill. Ac mae hynny'n glodwyw ac i chi'n meddwl, wel dyna chi enghreifftiau da o ddynoliaeth. Pobl sydd yn rhoi eu bywydau'n llwyr i helpu eraill. Ac efallai i bob golwg yn ymddangos ei bod yn colli allan ar bleserau mwyn helpu eraill. Ond hyd yn oed bryd hynny, mae rhaid gofyn beth sydd wrth wraidd yr ymdrechion yma i helpu eraill. Achos yr hyn addysgwn yw, mae falle yr hyn sydd wrth wraidd y cyfan yw'r awydd i blesio'r hunan ac i gael clod. Os ych chi'n gallu meddwl am y dyddiau, falle cyn i chi ddod i gredu os ydych chi'n Gristnogion, beth chi'n dweud y gwir, pryd bynnag yr oeddech chi'n gwneud tro da, helpu pobl, i siŵr yn aml iawn tu ôl y cyfan, roedd na ryw awydd i gael ryw gydnabyddiaeth ohono fe. Efallai os o'ch chi'n helpu, o'ch chi eisiau rhywun i ddweud, wel, mi rwyt ti'n dda. Dwi wedi cael fy nghydo sawl gwaith o wneud hyn, hoffi clirio'r llestri, dwi'n hoffi, mae'n rhyfedd o beth, dwi'n hoffi golchi llestri a clirio'r gegin os gai dywelwch. Ac mae yna rhyw bleser falle yn hynny, nid yn unig i cael y clod ar y diwedd, ond mae yna rhyw fath o bleser mewn tacluso. Ac felly, allech chi ddweud, wel, plesio'r hunan yw hynny hyd yn oed, i wneud yr ystafell yn daclus. Ond hefyd, mae yna rhywbeth ychwanegol pan mae rhywun yn dod mewn dweud, mi rwyt ti'n dda. Mi rwyt ti'n un sydd yn helpu. Ac mae'r balchder yn codi rhywfaint. Ar lefel fel yna, golchi llestri. Ond beth os ydy ni yn helpu pobl eraill? Sawl gwaith i ni wedi helpu pobl eraill ac wedi peidio dweud wrth neb. Yn y gobeith na fydd neb byth yn clywed. Ychydig iawn tybiwn ni. Ychydig iawn yw'r adegau lle fi'n bod ni yn fodlon rhoed o'n hamser ni, o'n heiddo ni, o'n ymdrechion ni, o'n pleserau ni, hyd yn oed dioddef, ac ein bod ni falle yn fodlon wneud heb i neb byth o bod. Ac byddwn ni'n mynd i'r bedd a neb yn gwybod. Ac ar ôl ni fod yn y bedd am ganrif i neb i wybod. Faint o bobl fydde'n fodlon rhoed felly, pryn fydde'r rheini. Ond bydde'n y rai, ond ymhlith rheini, peta ni'n mynd i wraidd y mater, mi fydde'r rheini hefyd efallai siwr o fod yn meddwl, dwi'n neud hyn mwyn plesio Duw, bod e'n gweld, a fy mod i'n mynd i weithio fy ffordd lan i'r nefoedd. Ac felly, allech chi ddadle, ac yn sicr i ni gallu dweud hyn, mae dyn yn byw i'w hunan. Dyna yw prif bwrpas dyn. Yw i fyw iddo ei hun. Ond mae'r Beibl yn datgan, mae prif bwrpas dyn ar y ddeiar yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau ef am byth. Ond i ni'n gwybod ers i bechod dod i'r byd, fedrwn ni ddim, nid ydym ni'n gallu cyflawni y pwrpas y creuwyd ni, fe na Duw ein creu ni i ogoneddu fe a'i fwynhau e, i fwynhau cymdeithas a Duw, ac yna i fyw ein bywydau clod iddo fe, ym mhob peth, yn y golchi'r llestri, yn y helpu'r tlawd, beth bynnag yw i ogoneddu Duw. Ond fedrwn ni ddim. Ni ddim yn gallu gwneud dim ohono. Ni ddim yn gallu fwynhau achos diflas yw unrhyw beth i wneud ar ysbrydol. Dod i'r capel yn sicr yn ddiflas i'r digred, dydyn nhw ddim yn mwynhau Duw. Ac felly dyna pa mae crefyddau a hyd yn oed y ffydd efengyledd wedi troi i fod yn oedfaon llawn pleser a gydloniant. Achos nid yw dyn yn gallu mwynhau Duw am yr hyn yw e. Dyn nhw ddim yn gallu. Ac felly mae'r ffydd efengyledd erbyn hyn wedi datblygu i fod yn ffydd sydd yn peri fod dyn yn mwynhau ei ffydd nhw. Ac yn mwynhau'r addoli. Achos dydyn nhw ddim yn mwyn addoli Duw ac yn cael cymdeithas ag ef, ac felly mwyn lleddfu'r cydwybod, maen nhw'n neud yr oedfa yn llawer mwy deniadol.
I ni gyd yn syrthio'n fyr o gonion Duw, ym mhob ystyr y gair, ac mae Pedr fan hyn yn atgoffa y pwysigrwydd, dyma'r holl bwrdwn y benod, yw pwysigrwydd byw yn dduwiol. Mae yn dweud hyn i'r digred, mae gorchymyn arnoch chi i fod yn dduwiol, ac mae'n atgoffa'r saint, mae disgwyl i chi fyw yn dduwiol yn sanctaidd clod i Dduw. Dyma pam eich creuwyd chi i ogoneddu Duw. Ac felly mae'r holl adnodau allwch chi ddweud fan hyn yn anelu at y pwrpas yna. I ddweud, mae angen i chi fyw i'r pwrpas eich creuwyd chi. Nawr, gai ofyn i chi, ydych chi'n byw i'r pwrpas eich creuwyd chi? Ydych chi'n gallu dweud fod pob un peth i chi yn ei wneud clod i Dduw? Ydych chi'n gallu dweud bod y ffaith bod chi fan hyn nawr clod i Dduw, ac pan fyddwch chi'n helpu ar y diwedd clod i Dduw, ac y ffaith byddwch chi'n neud rhywbeth yn ystod yr wythnos clod i Dduw. Yn mhob un agwedd eich bod clod i Dduw. Ac yna gallwch chi dweud bob un eiliad o'r dydd eich bod chi'n mwynhau cymdeithas â Duw. Os ych chi'n Gristion, dyna be ddyle fod yn wir. Ac mae Pedr yn atgoffa ni, dyma be ddyle fod yn wir. Fe ddyle fe fod yn wir ym mhob un maes o'n bywyd ni. Ein bod ni'n ofalus, dyna be mae'n dweud, mae rhaid i ni fod yn bob un eiliad o'r dydd. Mae'n anodd yn diwedd. Mae'r Cristion yn gofod yn ofalus bob un eiliad. Nad ydw i yn tramgwyddo neb, nid achos dwi'n poeni amdan fy enw i, ond dwi'n poeni am gogoniant i Dduw. Felly, beth bynnag dwi'n neud, yn y ffordd dwi'n gwrando fan hyn, yn y ffordd dwi'n gwrando ar y neges, yn y ffordd dwi'n ymateb i'r neges, yn y ffordd dwi'n siarad y pobl ar ddiwedd y neges, yn y ffordd fyddai'n mynd i cael te ar ôl yr oedfa ac yn arwen i'r oedfa nesaf. Ym mhob un ffordd, beth yw bwrdwn y neges fan hyn? Ydych chi yn gogoneddu Duw? A mae Pedr yn atgoffa ni. Fe ddylech chi fod yn gogoneddu Duw ym mhob dim. Drwy'r adeg, ym mhob maes, bob un dydd am weddill ein bywyd ni, ac bob un dydd ein bod ni'n mwynhau cymdeithas â Duw. Nawr dyna beth yw e. Ac felly mae bob un adnod fan hyn yn gwthio tuag at y pwrpas hwnnw. Wel, yn gyntaf mwyn gallu deall adnod y testun, dwi eisiau edrych yn gyntaf ar angen dyn, yna ar fethiant pethau llygredig ac yna llwyddiant gwaed Iesu Grist. Wel, yn gyntaf angen dyn, ni'n gwybod hyn, ni'n dweud hyn bob sul, a mae hwn mor bwysig i rai sydd yma i wybod yr hyn sydd yn wir ohonydd. Chi sydd heb gredu. Ein bod ni'n dweud hyn bob di sul, am angen dyn, fe fydd rhyw canran, sa'n gwybod beth fydd petai rhywun ar diddordeb i fynd i wrando ar bob un oedfa pnawn di sul ac i wneud rhyw ystadegau a gweithio mas faint o bob oedfa, faint o bob bregaeth sydd yn sôn am angen dyn. Dwi ddim yn gwybod a dwi ddim yn mynd ati i trial cadw at rhyw ganran o bob un pregaeth, ond fe fydd yna. Ond fe fydd yn ddiddorol petai rhywun eisiau neu rhyw ymchwil rhyw ddwrnod, pwy a hwyr, falle mewn blynyddoedd fi rhywun yn rhoi doethuriaeth, rhyw ymchwil mewn i bregethau Capel yr Hath neu Tabernacl Cardiff pan oedd y bore nos sul ac i weld pa faint o gynran. Siwr o fod, falle byddai'n lot gwell i chi neu falle un Dr Martin Lloyd-Jones efallai neu Spurgeon i edrych mae'r llyfrau yn ydyn ni. Faint sydd yn sôn am angen dyn. Ond chi'n gwybod beth sy'n drist? Petai hanner cant o'r bregaeth yn sôn am angen dyn. I'r rhai sydd yn ddigred yma, prynhawn yma. Chi ddim wedi clywed 100 siwr o fod. Tybiwn ni. Fyddwch chi ddim callach. Byddwch chi'n meddwl, dwi'n yn gwybod. O, di wedi sôn am angen dyn erioed? Falle, beth yw angen dyn? O, ie, dwi'n gwybod, dwi'n bechadur. Dyna'r lefel, siwr o fod, a heb fod yn amharchus, dyna le bydden ni gyd wedi bod. Dyna le bydden ni wedi bod. Bydden ni'n gwybod fel plentyn wedi cael ei fagu ar aelwyd Cristnogol, fy mod yn bechadur, ac fydden ni wedi gallu ateb y cwestiwn mewn gwers ysgol, a petai digwydd bod aroliadau ar y peth, fydden ni wedi gallu roed y mewn, rwyf yn bechadur, tic, dydw i ddim yn berffaith, tic. Dwi'n gwybod hynny, yn berffaith glir, dwi'n deall hynny'n iawn. Ond a ydych chi yn deall eich angen chi? Odi wedi dod arnoch chi'r ymwybyddiaeth yma. Chi sydd heb gredu. A'r tebygrwydd yw naddo, achos i chi dal heb gredu. Achos petai chi'n gweld eich angen chi, mi fyddech chi yn rhedeg at Grist. Am yr ffaith nad ydych chi yn dangos i chi. Chi'n meddwl y gallwch chi byw bywyd ac yn sicr fydd fori'n dod. Ac os na ddaw fori, fyddwch chi jyst yn gobeithio, wel, dwi'n gobeithio fydd Duw yn y diwedd yn Dduw fel mae pawb yn y byd yn meddwl, yn Dduw cariad Duw ac y bydd yn maddau pawb.
Dyna beth chi'n gobeithio. Chi ddim yn dweud hynny mewn gwers ysgol Sul achos chi'n gwybod bod yn anghywir. Chi sydd wedi cael eich magu ar aelwydiad Cristnogol. Ond yn ymarferol, i chi yn meddwl gai fod yn fydol, gai beidio rhoi fy mywyd yn llwyr i Grist, gai ddod i'r cwrdd, dyma na gyd, dim ond i'r cwrdd ar y Sul, dim byd arall, dim cwrdd gweddi, sicr. Sa'n dod i cwrdd gweddi, sa'n dod i unrhyw beth yr ifanc, sa'n dod i gynhadledd, ond bydd o'i ar y cwrdd. Ac yna, yn y gobaith, y fydd popeth yn iawn. Os fyddai'n mynd yn gynnar, ond siwr o fod gai fyw tam o mod i'n 70, 80, 90, ond i bai gai ddamwain ar hyd y ffordd, ac yna os gai ddamwain, wel bydd y drosodd mor gloi, fyddai'n gwybod dim byd amdano fe, a dyna fe. Ac yn y gobaith na fyddai'n cael salwch. A chi'n meddwl, wel, mae'r canran fel hyn o bobl sy'n cael salwch, felly gobeithio, gai 20, 30, 40 o flynyddoedd o fyw i fi fy hunan a cael un troed yn yr eglwys a un troed yn y byd. Ac dyna sut mae llawer. Dydych chi ddim wedi gweld eich angen, ond mae e hefyd yr un mor bwysig i'r saint i wybod hyn. Yr hyn oedd yn wir ohonynt. Achos dyma bydd yn symbolu ni yn ein gwythio ni tuag at sancteiddrwydd. Ydych chi'n cofio difrifoldeb eich cyflwr chi gynt? Os ydych chi wedi dod i gredu yn ifanc, mae hwnna'n hyfryd, ond mae yna broblem fyna, efallai bod chi ddim yn cofio pa mor ddifrifol oedd eich pechod. Falle dydych chi ddim wedi deall yn llawn difrifoldeb pechod. Ydych chi wedi sylweddoli pa mor ddwfn oedd y pydew? Mae'n dweud ad 14 fel plant i fydd dod heb gyd am agweddi ar trachwantau o'r blaen yn eich anwybodaeth. O'r hyn oedd yn wir o'r saint ac sydd yn wir o'r rai yma heddi ein bod yn gaeth i drachwantau. Roedd e'n byw i'r hunan. O, chi'n meddwl, mae byw i'r hunan, ni wedi cyfeirio at ar y cychwyn yn dangos ei hun mewn amryw ffyrdd. Mor aml i ni'n meddwl am fathau arbennig o bechodau pan ni'n sôn am y byd, ond chi'n meddwl, mae hwnna'n ffolineb llwyr. Mae trachwantau a mae pleserau'r byd yn ymddangos mewn sawl ffordd. Yr ateb syml yw hyn, mae pob peth yn bechod os nad ydyw clod i Dduw. Dyna'n syml iawn. Ac felly allwch chi llofruddiaeth. Odi llofruddiaeth yn bechod? Ydy. Pam? Nid yw clod i Dduw. Mae yn erbyn cyfraith Dduw. Mae wedi dweud na ladd. Odi godineb yn bechod? Wel, wrth gwrs i fod. Pam? Mae yn erbyn cyfraith Dduw. Ond allwch chi hyd yn oed dweud am y pethau da hynny. Os ydych chi'n gwneud y pethau da ac yn gwneud clod i fi, yna i chi wedi troi yr weithred dda yn weithred o bechod ac i chi wneud clod i fi ac felly chi wedi dinistio'r cyfan. Ac hyd yn oed felly y goreion yn ein bywyd ni, y pethau gorau ni'n gallu meddwl amdano, mae'r rheini yn bechod. Hyd yn oed ein haddoliad yn gallu fod yn weithredoedd meirw. Darllen, gair Duw, canu clemennau, pregethu hyd yn oed, tystiolaethu hyd yn oed. Os ydyn ni'n gwneud y pethau hynny clod i fi, yna mae nawr yn bechod. Nawr, dydy hwnna ddim yn golygu bod ni ddim byth yn mynd i ddarllen gair Duw. Ond be mae'n golygu yw peidiwch a meddwl bod darllen gair Duw a canu emynau pan i chi'n neud edrychwch arna fi. Yn mynd i gael chi'r nefoedd, fydd rhaid i chi edifarhau o beri i'r pethau da hynny gael ei llygru. Felly da chi, peidiwch a meddwl am bechodau dim ond fel y pethau gweitha na ni'n meddwl mewn cymdeithas. Mae Pedr yn galw arno mi sancteiddrwydd, adnod 15 ac 16, eithir megis y mae'r neb a'ch galwodd chwi yn sanctaidd, byddwch chwythau hefyd sanctaidd mhob ymarweddiad. O blegyd mae'n ysgrifenedig byddwch sanctaidd, canus, sanctaidd ydw i fi. Dyna i chi ddirgelwch, efallai mae'r rhai yn dweud, wel, ydw i wedi ymdrechu, ond dwi'n methu byw fel hyn. A chi sydd yn proffesu bod yn blant yr arglwydd yn gallu tystio nad oeddech yn gallu cyrraedd y safon.
Doeddech chi ddim, ac efallai rhai yma meddwl fedrai ddim bod yn sanctaidd. Wel, mae Pedr yn atgoffa ni. Ac, ad 17, ac os ydych chi'n galw ar y tad, yr hwn sydd heb dderbyn wyneb yn barnu yn ôl gweithred pob un, ymddygwch mewn ofn dros amser eich ymdeithiad. Mae'n dweud wrthym am yr un sydd yn barnu, ac fe fydd yn barnu yn ôl yr hyn a wel yn ein bywydau ni. Mae yna ddydd yn dod, fe fydd yn edrych ar ein bywydau ni, fe fydd yn edrych ar ein gweithredoedd ni, ac fe fydd yn edrych i weld ar pob un gweithred, mae'n dweud, pob un gair, pob un breuddwyd, fe farna. Fe fydd yn barnu yr hyn yr ydym yn gwybod amdano a'r hyn na wyddom amdano, am bethau awneithom a phethau yr esgelusom. Fe fydd yn ein barnu ni. Ond mae'n dweud nad 18, gan wybod nad a phethau llygredig megis arian neu air, eich prynwyd oddi wrth eich ofer ymarweddiad, yr hwn a gawsoch trwy draddodiad y tadau. Dyma be mae Pedr yn dweud. Mae'n dangos mae angen eich prynu chi. Mae'n atgoffa ni o'r hyn sydd yn wir ohonom ni sydd yn saint, a'r hyn sydd yn wir ohonoch chi sydd ddim. Mae'r saint yn gallu dweud fe'n prynwyd i, ac mae'r hyn sydd ddim yn Gristion. Mae angen eich prynu chi i chi mewn cyflwr trienus. Dyna be mae'n dweud. Yr oeddech chi yn gaeth weision i drachwantau. Roedd eich cyflwr chi mor drienus, yr oeddech chi'n gaeth, ac o'r oedd angen i rywun ddod a'ch talu'r pris i chryddhau chi. Ni wedi clywed am yr hyn y dylsem fod a pwrpas y crewd ni, ond yna ni'n gweld mor amhosibl ydyw i ni fyw felly. A falle bod yna rai wedi sylwi, chi'n dweud byddwch sanctaidd, ond dwi ddim yn gallu. Ond i ni'n gwybod hynny, oherwydd ein caethiwed, i ni'n gaeth i bechod, nid ydym yn gallu gwella'n hunan, mae'r cadwynau pechod mor gadarn am ein heneidiau, a bron iawn allech chi ddweud, pan i chi'n ymdrechu rhyddhau eich hunan, mae'r cadwynau fel petai yn tynhau. Chi'n bod, pan mae pobl yn gosod rhyw fagl neu rhyw drap i anifeiliaid yn y gwyllt, ac mae yna rhywbeth am y peth pan maen nhw'n rhoi i traed neu beth bynnag yn y trap ac mae'n cau yn dyn am eu traed nhw. Ac efallai fi'n siŵr bod yna rai pethau i gael, os ych chi'n tynnu mwy, mae'n tynhau to. Ac y fwyaf chi'n tynnu, y fwyaf mae'n tynhau. Nes bod chi mewn wir peryg, falle ydych chi'n colli'ch coes sydd yn oed, neu beth bynnag, neu'ch llaw, neu beth bynnag sydd wedi cael ei dal. A'r fwyaf o frwydr sydd, y fwyaf tyn yma'r cadwynau. Ond yn sicr yn ysbrydol, dyna beth sydd yn digwydd. Pan yn sylweddoli ein bod ni'n gaeth weision i Satan ac i bechod, ac yna i chi'n dod efallai'n deffro rhywfaint, ac i chi'n trio gwella'ch hunan. Ond mae'r gwella'ch hunan, be mae'n neud yn waith. Mae yn od, mae pobl yn dod i'r capel, o chi ddim yn teimlo dim gwell, mae'n eich chi teimlo'n waith. I chi'n meddwl, dwi wedi trio gwella fi yn ystod yr wythnos, dwi wedi dod i'r capel, ac oedd y pregethwr yn pregethu, ac mae'n neud i fi teimlo'n fwy sal, ac dwi'n teimlo'n fwy diflas, ac i chi'n trio gwella, o mae fel petai'r cadwyni yn tynhau, ac yn gwasgu'r bywyd allan ohonoch chi. Yn sydyn, fe ddaw temptasiynau newydd ar ein traws ni. Ac mae'n mynd yn anoddach fydd. Rhwystrau i ni geisio atebion am y cwestiynau pwysicaf bywyd. Mae'n dod ar ein traws ni rhywbeth sydd yn rhwystro i ni'n gaeth i Satan ei hun. Nid yw am i ni sylweddoli mae caethweision iddo ydym. Ac felly be mae'n neud? Mae'n gweithygu'r sefyllfa, mae'n ein dallu ni'n ymhellach, yn ein perswadio mae ffolineb i'w ceisio Duw a byw iddo. Mae'n eich twyllo i feddwl mae bywyd ar y ddaear yn unig sydd yn bwysig. Fydd e'n dod â ffrindiau lan ac yn dyrchafu ffrindiau. Fydd Satan yn dweud mae'n bwysig cael ffrindiau. Mae'n bwysig cadw mewn gyda ffrindiau a phoblogrwydd gyda ffrindiau. Beth mae hynny'n neud? I ni'n gosod statws mawr i ffrindiau ac yma nhw'n dylanwadu arna i. Ac yna beth sydd yn digwydd? Dwi'n rhoi lot o bwysles ar nhw, ond yn gynt o'n i'n ceisio. Nawr dwi ddim achos mae dylanwad y ffrindiau mor bwysig a mae Satan yn gweithio mewn amryw o ffyrdd ond diwe. Mae'n dod o gwmpas ni ac mae'n tynnu'n sylw ni, mae'n gwasgu'r bywyd allan ohonom ni. Mae am i ni feddwl mae ffolineb llwyr i'w meddwl am unrhyw beth arall. Nad oes ysbrydol i gael. Nad oes
pethau tragweddol yn bodoli. Dyna be mae am i chi wneud, dyna be mae cymdeithas yn wneud, dyna be mae'r cyfryngau ni'n wneud. Maen nhw am i chi feddwl bod pethau yn ymwneud ar ysbrydol a'r tragweddol, bod nhw ddim yn bodoli. Dydych chi ddim yn gallu cyffwrdd nhw, chi ddim yn gallu gweld nhw, ac felly dydyn nhw ddim yn bodoli. Ac mae nhw'n dweud yma'n fathfyr, maen nhw'n ddilornus ac yn chwerthin am ben yr rhai sydd yn credu yn y pethau hynny. Ac pan yma yna enaid yn ymdrechu ffoi, fe ddaw rhwystrau ar ôl rhwystrau. O'r ydym yn gaeth, ac hyn yma yn dweud am dragwyddoldeb. Chymod, mae'r pris am rhyddhau un enaid, y tu hwnt i'n gallu ni. Y mae'ch caethiwed chi mor ddifrifol, mae rhaid i fod e. Mi fyddech chi'n meddwl fydde bob un plentyn sy'n cael ei fagu ar eilwyd lle mae'r efengil yn cael ei ffregethu yn ffyddlon yn dod i gredu. Dwi'n mynd i synwyr iddyn nhw beidio nag yw. I cael clywed y gwirionedd ac i weld twyll y byd ac i weld i ble mae'n arwain ond i wrthod i chi meddwl, wel, dyna i chi gaethiwed. Dyna chi ddallineb. Dyna chi pa mor ddifrifol yw'r sefyllfa. Fod yna rai hyd yn oed sydd yn gallu blasu am gyfnod, sydd wedi profi o drigareddau Duw, sydd hyd yn oed yn gallu tystio petawn nhw'n onest i'r agosatrwydd Duw ateb nhw, falle fel plentyn nhw, wrth dyfu yn eu harddegau, ac yn gallu tystio i Dduw ateb ei gweddi hyd yn oed. Nad oedd yn unrhyw beth arall yn esbonio'r peth. Fe nath Duw ateb ei gweddi, ac bod nhw'n gallu tystio i hynny hyd yn oed. Ac eto, be maen nhw wedi gwneud? Dewis y byd. A yw hynny yn profi chi difrifoldeb pechod? Ni methu cyrraedd y rai sy'n tu fas. Ni methu cyrraedd y rai sy'n tu fewn hyd yn oed. Ni methu cyrraedd ein aelodau ein teuluoedd ein hunan hyd yn oed. Dyna i chi pŵer caethiwed Satan. Y mae pechod mor bwerus. Y mae Satan mor bwerus. Y mae temptasiynau yma mor gryf. Fedrwn ni ddim eich perswadio chi. I ni di methu'n llwyr. I ni wedi gweddio a gweddio drostoch chi, ni wedi pledio chi, ni wedi cadw chi o bechod ar byd, ond dydyn ni ddim yn gallu'ch dod â chi o dywyllwch i oleunia. Beth yw eich dewis cyntaf chi? Y byd. Beth yw eich ail dewis chi? Y byd. Eich trydydd dewis chi? Y byd. Beth yw chi moyn? Pleserau'r byd. Ac dyna beth yw e? I chi'n gaeth i'r byd ac i bechod. A fedrwn ni ddim eich rhyddhau chi, a fedrwch chi ddim chwaith. Efallai bod rhaid nhw chi wedi trio am gyfnod a chi wedi dweud dwi wedi methu. Wrth gwrs bod chi wedi methu. Chi mor gaeth. Gai ofyn, oes yna rhywun yma mae'r ysbryd glân o leia wedi dechrau agor llygaid eich enaid. Eich bod wedi dechrau gweld eich angen. Bod chi wedi gweld eich caethiwed. Ac na allwch helpu eich hunan. Dyna'n gweddi ni. Yw o leia eich bod chi wedi dod i'r man honno. Eich bod wedi gweld na fedrai helpu fy hun. Wel, gyda'ch ni symud mlaen methiant y llygredig a 28 gan wybod nad a phethau llygredig megis arian neu air eich prynwyd oddi wrth eich ofer ymarweddiad o'r hwn a gawsoch trwy draddodiad y tadau. Mae'r byd yn ymdrechu llenwi bywydau, y gwacter yma sydd yn ei bywydau nhw, drwy fynd o bleser i bleser, ni'n gwybod hynny. Dychmygant ei bod yn hapus yn y byd, ac fe dwylla Satan nhw. Maen nhw'n gaeth iddo, ni'n gwybod hynny, ac felly mae Satan yn ei twyllo nhw iddynt feddwl ei bod nhw'n hapus. Maen nhw'n wir yn credu mae ei pwrpas ar y ddeiar yw i fyw i'r hunan. Yna ceir rhai sydd wedi perswadio bod ganddynt gyfiawnder ddigon da i blesio i Duw. Dyna yw ei crefydd. Maen nhw'n byw i blesio eu cydwybod eu hunan, ceisio plesio ei Duw dychmygol nhw. Dyna crefydd y byd, dyna'r crefydd Gristnogol i lawer, a'r efengylau, fydd efengylau i lawer. Ceisio plesio Duw dychmygol, un y maent wedi creu sydd yn fodlon a'u bywydau nhw. Maen nhw wedi creu rhyw system o athrawiaeth. Maen nhw wedi dewis a dethol agweddau o'r ffydd Gristnogol neu grefyddau eraill sydd yn lleddfu eu cydwybod nhw, sydd yn ei siwtio nhw ar y pryd. Dyn nhw ddim yn ceisio'r gwirionedd, maen nhw'n ceisio lleddfu cydwybod a chyfiawnhau pechod.
Maen nhw'n dangos eu dallineb, eu cyflwr o'i cethiwed, nid ydynt yn deall yr hyn sydd eu hangen, dyn nhw ddim wedi gweld difrifoldeb eu cyflwr, ac fe gredant y gallant gyrraedd y safon, wrth gwrs gallen nhw, achos nhw sydd wedi gosod y safon ar eu pennau hunan. Dyna yw crefydd. Maen nhw'n gosod safon o fewn cyrraedd. Ac felly maen nhw'n fodlon, maen nhw'n hoffi crefydd nhw. Ac fe gewch chi'n y ffydd efengyloedd. Os gwnewch chi broffes, fewch chi'r nefoedd. Os weddiwch chi weddi, os dewch chi'r cwrdd gweddi hefyd, ac os newch chi hyn a'r llall, yna, i chi'n Grisno, chi wedi wneud eich ffydd grisnogol chi. Ac efallai bod chi'n gallu adrodd yr athrawiaethau ni'n credu, a gallu dweud nhw ac ateb cwestiynau nhw, ond i chi dal yn dod yn fyr, ond beth i chi wedi wneud, o ran eich proffes chi wedi'ch perswadio eich hunan eich bod yn blentyn i Dduw, ac chi wedi creu rhyw grefydd bach cyfleus. Mae gair Duw yn dweud, dyw e ddim yn gweithio felly. Ni ellir wneud hyn. Y mae pob un a aned yn dod yn fyr o agoniant Duw. Dydyn ni ddim yn gallu cyrraedd y safon. Yr ydym yn bechaderus y safon y mae Duw wedi osod yw perffeithrwydd. Ond i ni'n gaeth i bechod ac yn bechaduriaid yn gaeth i Satan. Mae'r byd yn ymdrechu achub ei hunan, mor falch yw dyn am ddelio ar broblem ar ben ei hunan. Mae'n llawn balchder. O, fedra i sorto'r peth mas fy hun. Roedd ei ddewon yn euog iawn o hyn, o feddwl y gall ei hanes, ei cefndir, ei traddodiadau, yr oedden nhw wedi perswadio hunan, os ydynt yn ei ddewon ac yn dilyn y gred i ddewig, yna fe fydda nhw yn sicr o cael croeso i'r nefoedd, oherwydd ei hanes a'i traddodiadau. O'n nhw'n benderfynol o'r peth. Doedden nhw ddim un o'n credu fod yn bosib unrhyw beth fod ar wahân. Ac felly gallen nhw fyw fel o'n nhw moyn i rai, bydden nhw'n gallu meddwl, wel ie, ond dys dim angen i fi blygu'r efengyl, yr o'i fi yn iddew, ac fe a fi i'r nefoedd oherwydd fy nhraddodiadau, yr ydym yn genedl dewisiedig Duw, ac fe fyddwn ni yn saff yn y diwedd. Credant gall yr hyn a wnaethon nhw, os newn nhw gadw'r ddedd, a byddai hyn yn ddigon. Wrth gwrs, mae'n amlwg nad oeddent wedi deall natur y ddedd, nid oeddent wedi deall i Dduw ddweud os ydych am gyrraedd y nefoedd yna, mae yn eich nerth eich hun yna rhaid i chi gyrraedd perffeithrwydd, a dyw hynny ddim yn bosib. I ni'n gwybod hynny ers Genesis, ers dechrau'r Beibl, ers y greadigaeth, ers y cwymp, i ni'n gwybod hynny. Fedrwch chi ddim cyrraedd y safon, fe fethon ni'n syth ar ôl addag Efa i bechu, dath pechod i'r byd, dyw e ddim yn bosib i chi ers i adda bechu, ac yna'n cynrychioli dynoliaeth, i ni gyd yn cael ein geni yn gaeth weision i bechod, mae'n cyflwr yn datgan, na allwn ni wneud dim byd i'n helpu'n hunan. Fe gredodd yr Iddewon y gallant ychwanegu traddodiadau eu hunan, rheolau mwy llym, ac wrth i cadw nhw credant y byddant yn bodloni Duw. Ond mae Pedr yn dweud, na, dyw e ddim yn gweithio felly Iddewon, chi Phariseaid, chi ysgrifenyddion, chi grefyddwyr, chi efengylwyr, chi capelwyr Cymru. Gwrandewch, dyw e ddim yn gweithio fel yna. Dyw dod i'r capel ddim yn ddigon, dyw gwybod yr ymynedd ddim yn ddigon, dyw tystiolaethu ddim yn ddigon, dydy darllen eich Beibl yn ddyddio ddim yn ddigon, dydy dod i'r cwr bob di Sul, 2 gwaith, hyd yn oed ar y Sul ddim yn ddigon. Be mae'n dweud fan hyn ar 28? Gan wybod nad a phethau llygredig megis arian neu air eich prynwyd oddi wrth eich ofer ymarweddiad. Yr hwn a gawsoch trwy draddodiad y tadau. Mae rhyddid yr enaid o gaethiwed pechod a Satan yn rhywbeth na all dyn ddelio ag e. Petai holl arian y byd yn eiddo i ni. Petawn yn berchenog a holl arian a chyfoeth y byd, ni fyddai yn ddigonol. Meddyliwch am gyfoeth y byd. Meddyliwch am pobl cyfoethog y byd yn ddyddiol. Maent yn clywed nhw, ni'n clywed yn ddyddiol newyddion trist am yr afiechydon sy'n taro'r fwyaf cyfoethog. O'r holl arian sy'n ganddynt, dyw e ddim yn ei rhwystro nhw rhag ildio i'r salwch yn y diwedd. Pa bynnag mor gyfoethog ydynt, ni all y doctoriaid gorau ei gwella hyd yn oed. Ac os ydy hynny yn wir, o anoddach fyth byddem gallu talu
gydag arian a gair am rhyddhad yr enaid o gaethiwed, pechod a Satan. Dychmygwch, dydy pethau materol, cyfoeth, poblog, beth bynnag yw e. Ein statws mewn cymdeithas, yw'r pethau yna ddim yn ddigon i dalu'r pris. Os nad ydy'r pethau yna'n ddigon i roi iachad corfforol i fi, sut yn y byd fedrai dychmygu'r pethau hynny i dalu am iachad ysbrydol a thragwyddol? Dydy ddim yn gweithio felly. Ni at dim un ymdrech ddynol o'r pethau ni'n gallu weld, eu clywed, eu gyffwrdd, eu deimlo. Dydy'r pethau hynny ddim yn ddigon i datrys y broblem, i dalu'r pris. Mae'r pris mor anferthol am ein rhyddid ni, i ni'n mor gaeth, i ni mewn carchar tywyll mor ddi. Ond does dim byd fedrwn ni ddefnyddio i dalu'r pris. Amhosibl i ni gyrraedd y safon, a fedrwn ni wneud ddim byd i berswadio Duw ei fod yn ddigon i'n rhyddhau ni. Dychmygwch yr holl ymdrechion sydd wedi bod drwy hanes y byd. Yr ymdrechion i dalu dyled ein caethiwed. Mae yna laweroedd, crefyddau, a pobl sydd yn ofni marw, ac yn meddwl rhaid i fi wneud rhywbeth i blesio Duw. Dychmygwch beth ni'n gallu ysgrifennu nhw gyd lawr. Yr holl bethau y mae dyn wedi wneud i drio perswadio Duw ei bod nhw yn iawn i fynd i'r nefoedd. Dyna yw crefydd. Crefydd yw ymdrech dyn i gyrraedd Duw, i fodloni Duw. Ond mae gair Duw yn dweud wrthyn ni, gan fi bod nad a phethau llygredig, megis arian neu air eich prynwyd oddi wrth eich ofer y marweddiad, yr hwn a gawswch trwy draddodiad y tadau. Peidiwch a meddwl gallwch chi ennill eich ffordd, talu eich ffordd, gweithio eich ffordd. Fedrwch chi ddim, dyw e ddim yn gweithio fel yna. Mae wedi dweud, nid dyna'r ffordd i'r nefoedd. Wel, gydewch chi ni symud ymlaen at yr hyn sydd yn llwyddiannus, llwyddiant gwaed Crist. Nid yw'r byd i ni'n gwybod yn hoff o'r efengil. Nid yw'r crefyddol yn hoff o'r efengil chwaith. Pam? Mae'r byd yn cysau'r efengil, mae'r byd yn hoffi crefydd. Mae'r crefyddol yn hoffi crefydd, ond mae'r crefyddol yn casau'r efengil. A pan ych chi'n dod ar draws pobl crefyddol, ac ych chi'n dod ar gwir efengil ochr yn ochr, dyna pryd yma'r gwrthryfel, gwrthwyneb mwyaf ffyrnig yn digwydd. Y rhai crefyddol. Ac allwch chi ddadle, y rhai agosaf at y ffydd efengyledd sydd gyda chi, a'r gwir ffydd efengyledd, mae'r frwydr fwyaf ffyrnig. Bysa ni'n tybio. Dyna o brofiad y beth. Y rhai sydd wedi bod yn fwyaf geleniaethus tuag atom ni, bysa ni'n tybio, yw nid y byd, nid hyd yn oed y crefyddol eang, ond y rhai sydd yn honni eu bod nhw'n gredinwyr efengylaidd, ond heb ddeall yn llawn. Rheini yw'r rhai sydd yn cysau fwyaf. Ond pam fod pobl yn cysau'r efengil? Pam fod e felly? Pam fod y byd yn cysau'r efengil? Pam fod y crefyddol yn cysau'r efengil? Pam fod rhai sydd wedi gwneud proffes ffals efengylaidd yn cysau'r efengil? Pam bod e'n gweithio felly? Wel, ddwedodd chi, na i ddarllen rai adnodau cyn adnod y testun. Beth am Ioan 14 adnod 6? Yr Iesu a ddwedodd wrtho, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy o fi. Mae gair Duw yn dweud dim ond un ffordd sydd i'r nefoedd, trwy Grist. Dyw'r byd ddim yn licio yna. Dydy crefyddwyr ddim yn licio hynny. Actau 4 adnod 12, ac nid oes iachawdwriaeth yn neb arall. Lle chi dychmygu dweud yna ar y newyddion? Neb arall. Sym hawl da chi dweud yna? Mae pawb gorfod bod mor gyfartal. Mae wedi mynd yn beth yn diwedd fewn cymdeithas. Mae pob un person, pob un peth, pob un sefyllfa. Dydych chi ddim yn gallu gwahaniaethu rhwng unrhyw beth i mwy. Mae'r pawb yn goffod fod yn berson, a mae pawb yn goffod ennill yr un faint o arian, a mae pawb yn goffod cael yr un statws, ac i ni methu dweud nad oes neb yn anghywir. Ni'n sym hawl i ni dweud unrhyw beth felly, ac gewch chi'ch saethu lawr am dweud unrhyw beth o'r fath. Wrth gwrs, i ni'n credu mewn tegwch a chyfiawnder. Ac o beth sydd wedi digwydd y mae cymdeithas wedi dod fel hyn mewn i'r byd crefyddol. Does dim hawl dyn ni ddweud mae Crist yw'r unig ffordd.
Ac nid oes iachawdwriaeth yn neb arall, cynnes nid oes enw arall dan y nef wedi ei roddi ymhlith dynion trwy'r hwn y mae'n rhaid i ni fod yn gadwedig. Dyna pam dydy'r byd yn licio'r efengil, dyna pam dydy'r crefyddol yn licio'r efengil, i ni'n dweud un ffordd sydd, un enw sydd, a grandewch ar hyn, mae'r adnod y testun gyda'r un neges. Eithir, beth, pa ffordd mae'r adnod 18 yn dweud, gan wybod nad a phethau llygredig megis arian neu airach prynwyd. Eithir, dyma sut i chi wedi cael eich prynu. O'ch caethiwed, o'ch pechod, o'ch cyflwr trienus. Dyma be mae Pedr yn dweud. Eithir a gwerthfawr waed Crist, megis oen difeus a difrycheilid. Dydyn nhw ddim yn hoffi'r efengil. Gan ei fod yn dweud yn eglur mae un ffordd sydd, does dim ffordd arall, peidiwch â thrio, dim ond gwaed Crist sydd yn ddigonol. Dyna'r pris, dyna oedd y pris. Dyna oedd y pris yr oedd y tad yn ei fyny, roedd yn dweud mae'r broblem mor ddifrifol, mae'r caethiwed mor gaeth, mae'r cadwyni mor dyn, mae'r pydew mor ddwfn, dim ond un pris sydd, ac hynny yw gwerthfawr gwaed Iesu Grist. Pan dywallodd Iesu Grist ei waed, fe ddangosodd ar y groes iddo roed ei fywyd, iddo farw, rhoddodd ei fywyd, fe dalodd y pris eithaf, dioddefodd y gosb eithaf, ond fwy na rhoi ei fywyd, pan lifodd ei waed allan ohono, aeth y bywyd, do, bu farw, ond hefyd cymerodd digofaint y tad. Pan mae gwaed Iesu Grist yn cael ei dywall, nid yn unig bod wedi marw drosom ni, a cymryd y gosb o ran bod y bywyd wedi cael ei roi, mae'r gosb yn fwy na hynny. Ar ben y farwolaeth oedd marwolaeth tragwyddol am mae'n holl blant. Mae'r gosb a oeffern tragwyddol ar un enaid yn anferth, ond cymerodd Iesu Grist ar y groes wrth i'r gwaed lifo o'i gorff. Yr oedd yn arwydd iddo roed ei fywyd, iddo roed ei einioes, ac iddo cymeryd cosb y tad. Dyna i chi ddioddef, dyna i chi faich, dyna chi ddarlun erchyll, wrth weld gwaed Iesu Grist yn llifo, y bywyd yn llifo allan ohono. Mae e'n fwy na un yn marw ar y groes. Mae e'n ddarlun o'r digofaint, y mab yn cymryd y gosb, a'r gosb yn anferthol. Dangosodd hefyd ei fuddod yn cymeryd y gosb. Dyna i chi fuddod yn mynd i'r groes yn ein lle ni. Chi'n bod disgrifir yn waed gwerthfawr. Mae'n rhaid i fod. Yr oedd Pedr yn ei ddeall, yr oedd Pedr wedi gweld ei bechod. Ac roedd ei bechod yn faich drom ar ei enaid. Ond y mae Pedr yn canu fel pob un o'r saint sydd wedi gweld ei bechod. Mae'n gweld, mae gwaed Iesu Grist yn brawf bod y tad yn cosbi Iesu Grist yn lle fi. Dydw i ddim yn cael fy nghosbi. Mae Iesu Grist wedi cael ei gosbi. Mae fy mhechod i wedi cael ei faddau. Mae wedi cael ei olchi yn y gwaed. Mae wedi cael gwared o fy mhechod. Ac felly mae Pedr yn dweud, mae'r gwaed yma'n werthfawr gwaed. Ac mae'n werthfawr yn sicr o feddwl mae gwaed mab Duw ydoedd. Duw ei hun, creawdwr y byd. Yr un perffaith, a'r gwaed yma'n llifo'n wirfoddol. Dyna i chi ffaith sydd yn ei yn fwy gwerthfawr, bod gwaed Iesu Grist wedi llifo yn wirfoddol, bod e wedi rhoi ei fywyd yn wirfoddol yn ein lle ni, ac iddo gymryd yr holl ddigofaint arno ef ei hun. Ond o feddwl am yr hyn a enillodd ar ein rhan. Mae gwerthfawr gwaed Iesu Grist yn tynnu ymaith eogrwydd y pechadur. Nid ydym yn eog ger bron y tad cyfiawn dim mwy. Os ydyn ni wedi derbyn y maddeuant sydd yn Christ, os i ni wedi bod a droed y groes, a'i fod i waed e wedi'n golchi ni'n lan, yna dydyn ni ddim yn eog dim mwy, i ni'n ddi-eog. Mae'r eogrwydd wedi cael ei dynnu ymaith, i ni'n gyfiawn ger bron y tad oherwydd Iesu Grist. Fe dalodd ef y pris yn ein lle, ac mae'r tad yn fodlon a'i aber perffaith. Fe olchi'r pob staen ymaith. Hebreaid 9:14.
Pa faint mwy y bydd i waed Crist. Yr hwn trwy'r ysbryd tragwyddol a'i hyffrymodd ei hun yn ddifau ddiw. A grandewch be mae'r gwaed yma'n neud. Buro eich cydwybod chwi oddi wrth weithredoedd meirwon i wasanaethu'r Duw byw. Mae e'n golchi'n cydwybod ni. Mae cydwybod eog yn erchyll ond diwe. Mae e'n bwyta ni'n diwe. Mae e fel baich drom. Chwa beth? A mae Satan eisiau gwneud hyn i'r Cristion. Mae'n atgoffa ni o bechodau. Mae'n neud i ni deimlo nad ydyn ni'n Gristnogion oherwydd bod ni wedi methu dro ar ôl tro. Wel, wrth gwrs bod ni'n methu, ni'n bechaduriaid. Ond beth sy'n rhaid i ni wneud? Siarad nôl ar un drwg a dweud beth? Mae gwerthfawr waed Crist wedi'n puro ein cydwybod ni oddi wrth weithredoedd meirwon i wasanaethu'r Duw byw. Mae amser i ni ddeffro i ni feddwl mae gwaed Crist wedi'n golchi ni'n lan ac mae e wedi puro'n cydwybod ni. Does dim byd mwy gwerthfawr na gwaed Iesu Grist yn gallu gwneud hyn. A mae'r cyfan o ras cawn fynediad at y tad trwy hyn a wnaeth ar y groes, trwy ei waed ef. Hebreau 10:19. Am hynny frodyr gan fod i ni ryddid i fyned i mewn i'r cysegr, sut? Trwy waed Iesu. Oherwydd ei farwolaeth. Dyna mae marwoliaeth Iesu Grist wedi ennill i ni. A dyma'r darlun o'r gwaed. Mae'r gwaed yn llifo o gorff yr arglwydd Iesu Grist. Yn arwydd ei fod wedi talu'r pris eithaf, fod wedi marw yn ein lle ni, ac yn y farwolaeth fod y tad yn fodlon ar aberth. Ac mae e'n ein rhyddhau ni o gaethiwed ac yn agor y drws i'r nefoedd. Ac i ni'n cael mynediad at y tad, gan fod i ni ryddid i fyned i mewn i'r cysegr trwy waed Crist. Wel, trwy waed yr Iesu. Dyna beth y mae gwaed Iesu Grist yn ei wneud. Pam i ni wedi cael ein creu o goneddi Duw a'i fwynhau ef am byth, i gael cymdeithas ag ef. A dyma beth mae gwaed Iesu Grist wedi wneud. Mae e'n peri ein bod ni'n byw i'r pwrpas yn creuwyd ni, i gael cymdeithas gyda'r tad a'r mab. 1 Ioan 1:7. Grandewch ar hwn. Dwi bron yn siŵr, mae dyma darlleniad bore yma yn Spurgeon Morning and Evening. Eithir os rhodiwn yn y goleuni, megis y mae e fe yn y goleuni, y mae ni gymdeithas a'n gilydd, a gwaed Iesu Grist ei fab ef sydd yn ein glanhau ni oddi wrth bob pechod. Dyna pa mae Pedr yn dweud gwerthfawr waed Iesu Grist. Mae ei waed ef yn glanhau ni oddi wrth bob pechod. Fe fyddwn ni'n pechu, ond dyma beth sy'n hyfryd. Unwaith i ni wedi dod i Grist, mae e'n maddau ni yn pechodau gorffennol, presennol a'r dyfodol. Ac felly pan mae Satan yn dod ac yn ein temtio ddigaloni, beth ni'n dweud? Mae Iesu Grist wedi maddau'r cyfan. Mae ei waed wedi golchi'r cyfan. Rwyf yn berffaith lan yng ngolwg y tad. Mae ei waed yn gorchfygu hefyd yr un sydd yn ein cyhuddo ni. Ydych chi wedi cael eich cyhuddo gan Satan? Os nad ydych chi, mae'n rhyfeddol o beth. Achos dyna yw gwaith Satan, a dyna be mae e'n neud i'r saint. Mae e'n ddyddiol yn cyhuddo'r saint o fod yn rhagrythwyr, ni fod yn rhai ffals, ac mae e am i ni feddwl nad ydyn ni'r hyn dylsen ni fod. Ac wrth gwrs, allech chi dweud, ydym ni'n rhagrythwyr, ond unwaith yn Gristion am beth? Grandewch Datguddiad 12:11. A hwy a'i gorchfygasant ef, sut? Trwy waed yr oen, a thrwy air ei tystiolaeth hwynt, ac ni charasant ei heinioes hyd angau. Be mae'n dweud? Gorchfygasant ef trwy waed yr oen. I ni'n gorchfygu trwy waed Iesu Grist. Dim syndod fy Pedr yn cytuno gyda Ioan ac yn cytuno gyda Paul fod gwaed Iesu Grist yn werthfawr. Mae e'n mwy gwerthfawr na unrhyw beth arall. Beth yw'r peth fwyaf gwerthfawr? Mae gwaed Iesu Grist wedi fy ngolchi fi'n lan, ac mae'r golchiad yn para hyd tragwyddoldeb. A pha beth bynnag y mae Satan yn ein cyhuddo ni, i ni'n gallu dweud y mae gwaed Crist yn ein golchi ni. I ni'n gorchfygu, i ni'n llwyddo, fe cawn ddyfal barhau hyd y diwedd. Fe cawn ni weld ef wyneb yn wyneb. Nid oherwydd ei nerth ni, ond oherwydd gwerthfawr waed Crist.
Megis oen difeus a difrycheilid. O, Iesu Grist, yr oen perffaith. Yn yr Hen Testament, i ni cael y darlun o'r oen yn cael ei aberthu, yr oen perffaith di nam. Ond mae oen Duw, Iesu Grist, dyna chi oen perffaith go iawn. Pan ni'n meddwl am y Pasgu Ddewig, dyna chi ddarluniau o'r oen perffaith. Wel, does dim darlun gwell na Iesu Grist ar y groes. Dyna chi oen gafodd ei aberthu, oen Duw yr un perffaith. A roddodd ei fywyd yn aberth trosom ni. Gai ofyn wrth gloi, a yw gwaed Iesu Grist yn werthfawr i chi? A ydych chi wedi bod at droed y groes? Ydych chi wedi gweld difrifoldeb eich cyflwr, eich angen? Ydych chi wedi gweld eich pechod? Os ydych chi wedi gweld eich pechod, ydych chi wedi dod at Iesu Grist ac wrth ddod at droed y groes, i chi deimlo'r ddiferion o'i waed yn dod yn eich puro chi'n llwyr ac yn eich golchi chi'n llwyr lan a'ch bod yn ddieog ger bron y tad. Mae marwolaeth Iesu Grist yn ganolog i bopeth. A'i waed yw'r un fwyaf gwerthfawr allwch chi gael. Mae'n fwy gwerthfawr nag air, nag arian, neu cyfoeth y byd yma. Ac os nad ydych chi wedi dod, ac os nad ydych chi'n teimlo hynny, yn arweddu syml i o Dduw Graston agor llygaid fy enaid i weld fy angen am Grist, fy angen am waredwr, i weld fy angen. Ac ar ôl i chi weld eich angen, gofynnwch iddo fe dywys eich traed at y groes. A chi weld yr Iesu yn cymryd y gosb yn eich lle. Eithir a gwerthfawr waed Crist. Dyna sut ych chi'n cael eich prynu. Nid eich crefydd, nid eich ymdrechion, nid eich daioni eich hunan, nid eich traddodiadau. Dyma'r ffordd. Eithir a gwerthfawr waed Crist, megis oen difeus a difrycheilid. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, i ni yn diolch i ti o Dduw am ni'n codi ni o'r pydewna, o'r carchar tywyll di. Ac yn diolch i'n bod wedi cael ein gosod ar y graig sef yr arglwydd Iesu Grist. Ni yn gweddio fydd na rai yn cael ei tywys at droed y groes heddiw ac yn profi o'r gwaed yn llifo ac yn ei golchi'n wynach na'r eira. Te'r gweithio ni'n plith. Ni'n gofyn ein ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gawch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 308 ac hefyd 309. 308 golchwyd Magdalen yn disglair am yn asedd ddi yn wyn yn y ffynon ddaeth o galon Iesu ar Galfaria fryn. Pwy a wyr na olchi'r finnau, pwy a wyr na byddaf byw, ffynon rasol pen Calfaria, llawn o rinwedd dwyfol yw. 308 a 309 gen i sefyll yw.
A nawr bydd y ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.